oedd y dagre yma yn llifo lawr yng ngwyneb i, ac o'n i'n teimlo fel petawn ni off y ddeiar, a dweud y gwir. Dwi ddim erioed wedi cael y fath brofiad. Ac oedd e fel petai... Oedd e fel petai trobwynt, rhywbeth o feddwl yn ôl amdano fe, yn meddwl dyna ddigon o'r math o siarad wyt ti'n gyfforddus ag e. Dwi'n moyn i ti ddistewi. Dwi'n moyn i ti ddistewi a dwi'n moyn i ti nawr wrando ar lais diw. Fel Rhian Morgan, un o'n actoresa gorau ni heb os na gawn i bai ac amlyca hefyd. Dwi'n cofio gwylio chi, Rhian. Mae yna gymaint o gyfresu a mae yna restr hirfaith ond pethau fel Pobl y Cwm a Pelid yr Ex a Licorice All Sorts. Dwi'n gwybod bod yna bethau fel Un Bore Mercher, Stella, Apostle, fel dwi'n dweud, mae'r restr yn un hir iawn iawn. Ond wrth gwrs gwaith cartra hefyd, gafoch chi BAFTA Cymru am y rôl yn fanno yn do. Ond mae bywyd wedi newid. Mae wedi cymryd ryw dro annisgwyl achos o'r llwyfan i'r pilpid. Wel, ie. Rhian, da chi'n offeiriad erbyn hyn. Dwi'n gwybod mae'r pethau chwerthinllyd y gwyd y gwir. Ond, ie, mae'n rhyfedd yn dwi. Mae wedi bod yn siwrne, ond ie, dwi'n teimlo bod, wel, yn rhyfeddol, bod Duw wedi ngalw ac wedi rhoi profiad dramatig i fi o ran teimlo y presenoldeb yna. Mae ffydd di chwarae ran yn eich bywyd chi, ers oeddech chi'n ifanc, ers oeddech chi'n ferch fach mewn ffordd. Da chi o deulu o gapelwyr o ardal Cymru y Ceirw yn Treforys, ynde? Felly, ffydd wedi bod yno, jyst bod o wedi newid siap, fel oeddech chi'n neud fedi, alla? Wel, pan o'n i'n fach, yn dyfa capel oedd popeth, a capel Baptist, a mae'n gyn arfer gweud, Baptist y dŵr, mi goeliaf yn siŵr, na daeth neb i'r nefoedd, ond Baptist y dŵr. So felly dyna oedd yr aelwyd, yn had yn drysorydd yn y capel, yn fam yn y thrawes ysgol Sul, a oedd e'n normal. Mae hon wedi bod yn siwrna ysbrydol achos, dwi'n sôn am y capel ar y cychwyn, nath chi droi wedyn at y crynwyr yn dog, rwan wedi ffendio yr eglwys. Ac dwi'n iawn i ddeud, Rhian, nath chi ddisgrifio fan rhywbeth dramatic, ond yr alwad yma, mae'r eglwys, fel da ni'n gwybod, just draws y cae yn Fancw. Ydy. Ond yn eich galw chi, ie? Ie, wel, yn fer iawn, oeddwn ni wedi cael bedydd esgob pan o'n i'n 20, wedi cael fy confirmio gan yr esgob yn yr eglwys fan hyn, ac o dipyn i beth, o'n i wedi dod yn ffrindiau gyda grŵp o Gymru oedd eisiau ail sefydlu'r gwasanaeth Cymraeg. Ac felly mewn addoliad Cymraeg, be benderfynodd 3 ohonon ni i hyfforddi fod yn arweinwyr addoliad. Ac felly o'n i'n cymryd gwasanaeth a dim ond Clondwrn o Gymru oedd yn y gwasanaeth y bore ni. Wrth gwrs, ni'n dilyn y llythiadur yn yr eglwys, felly mae pob Sul a'i ddarlleniad arbennig. A'r Sul yma oedd e'n ddarn o lyfr yr actau pennod 10, lle mae Pedr yn mynd i dŷ Cornelius, y Rhufeiniwr, ag y cynwriad ag yn rhannu yr efengil gydag ac am y tro cynta mae'r efengil yn cael ei weld fel rhywbeth i bawb. Ac ar y foment na, o'n i ddim yn gallu siarad. O'n i'n sefyll o flaen y criw bach yma, ac o'n i'n gallu symud nôl na mlaen. Oedd y dagre yma yn llifo lawr yng ngwyneb i, ac o'n i'n teimlo fel petawn ni off y ddeiar, a dweud y gwir. Dwi ddim erioed wedi cael y fath brofiad. Ac oedd e fel petai... Oedd e fel petai trobwynt, rhywbeth o feddwl yn ôl amdano fe, yn meddwl dyna ddigon o'r math o siarad wyt ti'n gyfforddus ag e. Dwi'n moyn i ti ddistewi. Dwi'n moyn i ti ddistewi a dwi'n moyn i ti nawr wrando ar lais diw.
Ond heddiw, dyma chi yn offeiriad, felly yn amlwg mi o'na rhywbeth wedi gafal yna chi ac mi oedd rhaid i chi fynd ar ôl be oedd wedi digwydd, yn doedd? Ie, oedd. Wel, rhywsut, oedd e tu allan i'n rheolaeth i, achos unwaith erbyn diwedd y flwyddyn, o'n i ddim yn gallu, gweud y gwir, mynd i mewn i'r eglwys na eistedd yn y gwasanaeth heb bod y dagrau yma'n dod. Ond eto, doedd e ddim yn profiad anhapus, a gath hwnna ymlaen am sbel. Ac i dorri stori hir yn fyr, be benderfynnes i yn y diwedd fynd i ofyn am help. Ac holi ffrind oedd yn offeiriad a dweud, sgwl, ti'n gallu gweld beth dwi'n ddelio gydag e, please, gallu di ddweud rhywbeth, beth gallai wneud, achos mae'n odd te. Oedd yn ffrindiau i'n gweud, o, stres a hwnna i gyd, ond o'n i'n gwybod nag e hynna. Ac wedodd e, wel, dwi'n bod yn meddwl es amser, falle, bod yna rhywbeth mwy ar droed fan hyn, ac meddwl, bosib, ti'n gwybod, y dyle ti fod yn ystyried ordained ministry. A nes i chwerthin. Ond oedd y chwerthin yn dod o ryw fan newydd. A fe ddigwyddodd rhywbeth. Falle si werth sôn amdano. Pan o'n i yn gadael Llandeilo i fynd i wneud y cwrs yng Nghaerdydd, oedd y car 'di torri lawr, a ges i ar y tren, a oedd hwnna'n anarferol. A gyrraeddus i yr orsaf yn Gaerdydd a'r tu allan fan'na, ac o'n i'n sefyll tu allan un o'r siopau fan'na, gyda'n nghes. Ac o'n i'n meddwl, mae tacsi draw fan'na, wi angen mynd i'r tacsi na, i fynd i Landaf. Ond o'n i'n gwybod, unwaith bydden ni'n wneud hynny, a bydde mywyd i'n mynd ar drywydd. So fe nes i rhywbeth sy'n anarferol i fi, fe stopies i. Fe gymys i wynt a fe sefes i. A fe jyst roes i funud i fy hunan. Ac allan o'r bobl oedd yn dod allan o'r tren, byddaeth bachgen ifanc sydd atai, a wedodd e, God bless you. Ac fe feilus i'n nghes, a croesi'r ffocot yn mewn i'r tacsi, a nes i ddim meddwl llawer ar y pryd, ond o rannu'r stori wedyn, o'n i'n gweld bod hwnna wedi bod yn foment fawr ar y daith. Waw, hwnna'n reas i rywun. Oedden gwybod llynadd i chi gael cyfnod o salwch, gafoch chi diwmor ar y galon yn dod? Oedd e ddim yn diwmor, diolch beth, nid cancer oedd e, ond oedd e'n diwmor benign oedd, ie. Dych chybod, mewn cyfnod fel na wedyn, Rhian fysa na neb yn beio. Dych chybod, pan mae bywyd yn siglo rhyw chydig, dych chybod, sut mae ffydd yn sefyll ar ddyddiau felly, dych chybod? Ie, wel, yn union, ges i'n llawer amser i feddwl am y peth. Ges i'r diagnosis, ac mwyn llain o gwthnos o'n i'n cael llawdriniaeth. Ond fi'n cofio, oedd 96% yn gweud 96% byddi di'n iawn, ond 4% yn dyfa, byddi di ddim. Aled, geiriau ôl Aled, oedd fi, paid o bod yn un o'r 4%, wy newydd brynu camper van. So o'n i'n meddwl, reit o. Ie. Dyna hiwmor Aled Sam. Wel. Mae eisiau bach o hiwmor yn O, dos. bendant. Be am lle ydych chi erbyn heddiw o ran y siwrna hon? Be sydd wedi newid fwyaf yn eich bywyd chi ers i chi gael eich galw? Os dydyn ni, fel la. Dwi'n meddwl mod i'n llawer mwy tawel fy meddwl. Dwi'n fwy person, dwi'n gobeithio yn fwy dedwyr. Dwi'n byw bywyd o weddi. Ond mae o wedi newid eich bywyd chi? Ydy. Dwi dal i fod yr un person, ond yn credu bod gyda fi integrity newydd. Yn credu mod i'n fwy cyflawn nawr. Ie.